nii nagu ikka kuu alguse esimesel laupäeval, siis ka täna teeme siin Raadio Selmar raamatu juttu ja maikuiseks Varraku raamatuklubi raamatuks on Sofi Oksaneni romaan Norma. Ja me räägime raamatu tõlkija Kadri Jaanitsaga. Tere, Kadri! Tere! No Kadri, tõlkida, kas oli Sofi Oksaneni raamat teil esimest korda? Jah, siiamaani on teda teinud teised, Jan Kaustin kaks viimast, aga jah, selle tõlkisin siis mina. Kas varasemaid Sofi Oksase raamatud olete lugenud ikka eesti või hoopis soome keeles? Nii üht kui teist. Kuidas parese kui esimesena pihku on sattunud? Ja kuidas siis, on ka vahe sees, kas originaalis lugeda või eesti keeles? No ikka on vahe sees. Alati on, et originaal on originaal, aga teisest küljest oma emakeeles lugemine on ikkagi kõige toredam ja nii väike keel nagu eesti keel on, et see on omaette luksus. Et see mõjub ikkagi natukene lähemalt ja rohkem kui ükskõik millises teises keeles lugedes. No see uus romaan Norma kaua ta Soomes on juba lettidel olnud rahvale kätte saadav? No ta on siiski päris värske, et Sofi Oksanen on tõlgitud väga kiiresti üldiselt igale poole. Ja eesti keelde siin nüüd üks esimeste hulgas, et no Soomes ka eelmisel aastal. Kadri, on teil aimu ka, kuidas Soomes värskel raamatul läinud on, et mida arvavad asjatundjad ja luged? Hästi on läinud. Et kuigi ta on nüüd natukene teisest mastist kui need viimased, siis ikkagi nimi loeb ja raamat on ju ka hea. No siin tutvustuses ma lugesingi, et värske raamat Norma on sünge perekonna draama, kus reaalsus on uskumatum kui fantaasia. On ta siis tõesti selline, noh, natukene isegi fantastiline teos või? On küll, aga see tuleb talle pigem kasuks, sest need teemad on tõepoolest pisut sünged, siin lastega kauplemine ja surrogaat emadus raha eest ja nii edasi, aga see maagiline või muinasjutuline mõõde lisab talle ühest küljest põnevust ja teisest küljest sellest inimlikkust ja muhedust, et muidu võibolla olekski liiga sünge. Sofi Oksanen on kirjutanud väga palju sellisest, noh, meie jaoks ka väga, väga raskest ajas seal teise maailmas ja järgselt ja Stalini aeg. Kuu see raamat paigutub ajaliselt? No see toimub täiesti kaasajas. Ikka tänapäevane? Jah. Ja kuigi siin on sellised peategelase Norma suguvõsa käekäigule tagasi vaated, mis viivad ka eelmisse sajandisse. Et selles mõttes väike ajalooline dimensioon on ka olemas, aga põhiliselt toimub ikkagi kaasajas täiesti. Perekonna draama ja tegemist on siis millise perekonnaga? Tegemist on sellise tänapäevase perekonnaga, kus on ema ja tütar ja natuke seal ümber muud suguvõsaga. Millest raamat räägib siis tegelikult? Kas seal on sellised... Tegelikult ma ei ütleks, et ta on lausa perekonna draama. Jah, muidugi see ema ja tütar on siin kesksed tegelased ja siis veel üks teine suguvõsa, aga no ühest küljest ta räägib muidugi selle peategelase kangelana Norma elust, kes on natuke teissugune kui teised inimesed ja seetõttu ei saa elada päris tavalist elu, vaid peab varjama oma erilisi omadusi, mis nii palju võib võtta ära öelda, peitab põhiliselt tema juustes. Üleloomulikud võimed on tal siis? No võib ka nii öelda, kuigi päris ämblik mees ta muidugi ei ole. Ja see raamat räägibki sellest, kuidas tema oma eluga hakkama saab pärast seda, kui tema ema kahtlastel asjaludel surma saab. Ja see nii ta on võinud kõigest toetuda oma emale ja loota tema abile. Ja nüüd ta peab üksi hakkama saama ja tagatipuks hakkama veel klaarima emast maha jäänud segadust. Et natukene nagu kriminaalne on see kõik ka või? Jah, natuke kriminaalne on see kõik ka. Et võibki öelda, et tal on olemas need kõik tänapäeva Soome või üldse Põhjamaade kriminaal romaani head omadused, et ühest küljest põnev lugu, teisest küljest psiholoogiliselt huvitavad tegelased, head olustiku kirjeldused ning see, et lisaks mõrvaloole puututatakse ka ühiskondlike teemasid. Ühesõnaga üks Sofi Oksasele omane põnev teos. Jah.
ja võib öelda, et teatud mõttes ta jätkab ka eelmises romaanis Puhastuses alustatud teemat või ka tema varasemates romaanides käsitletud teemat ehk naiste vastu suunatud vägivalda. Kas tõlkijatel, Kadri, on mitu rauda pidevalt tules? Ma ei tea, see on kindlasti, kuidas kellelgi. Minule tavaliselt meeldib teha ikkagi üks korraga, muidu läheb segamini. Muidu läheb. Vähemalt, mis suurematesse asjadesse puutub. Olete te varem tõlkinud ka selliseid süngemaid, kriminaalsemaid raamatuid? No, kriminkirjandust otseselt mitte, aga süngemaid raamatuid küll. Just eelmine, mis hirmus, oli Katja Kettu, Ööliblikas. Ja no, seal käsitletakse ka väga süngeid teemasid teise maailmasõja aega ja sõda ja seda, mida see inimestega teha võib. Et selles mõttes see nüüd ei olnudki kaugeltki nii sünge raamat. Kas Sofi Oksanen ise on tutvunud ka selle eestikeelse tõlkega? Ma pean ära küsima selle küsimuse. No minu teada vist mitte, sellepärast, et see nii värskelt valvinud ja Sofi Oksanen on praegu ise üldsegi Ameerikas, et temaga on raske praegu ühendust saada. Aga kuidas ta ise oma Eesti tõlkend on ta pidanud neid üsna tähtsateks siiamaani? No Eestis puutuvate raamatute koha pealt muidugi, sest kuna tal ju endal ka, nagu me teame, on natuke need Eesti juured ja kui Eesti teemat on kasutanud, siis ma arvan küll, et see on tema jaoks tähtis. Ja kevadel ta tuleb nüüd, no see ongi kohe varsti mai lõpus Tallinnasse ka kirjandusfestivalile, et siis ta on ise ka kohal. Kadri, te olete soome keelest päris palju tõlkinud. Oli Sofi Oksaneni kuidagi nagu teistmoodi tõlkida või lihtsam või keerulisem või? Ma ei ütleks. Alati on omad lihtsamad ja keerulisemad asjad, aga kui raamat on hästi kirjutatud, mida see kahtlemata on, siis on teda ka hea tõlkida. Ja te olete kõik senised Sofi Oksaneni raamatud, ma loodan, ikkagi läbi lugenud. Ja seda ma olen teinud. Seda tuleb vist enne teha, kui võtta tõlkimine ette või kuidas see tavaliselt on? No üldiselt küll, jah. Eriti kui nad on tõlgitud ja nii laialt loetud, siis ikka südametunnistus ei luba lugemata jätta, kui nad on siiamaani ka lugemata olnud. No nii, aga raamat peaks siis olema õige pea ka poelettidel ja Varraku raamatuklubist teda juba muretseda saab. No nii, aga kui Kadri teile pakutakse järgmist Sofi Oksaneni raamatut tõlkida, võtate kahel käel vastu selle töö? Ma arvan küll, hea meelega. Aga aitäh jutuajamise eest. Ega siis midagi muud, kui kõigil tuleb ise raamat üles otsida ja läbi lugeda. Sofi Oksaneni värske raamat Norma.